Nan tin interesnan, nos tur tin e soño pa tin nos propio cas. E bo sa, mi hopi biaha den 2026, tin ora esei ta bira un tiki difícil, no? Esei, esei no sigo bisa, no tur ora ta en un di e tasknan mas fácil, no ta un di e logronan di mas fácil, pero sí ta un di e metanan ku ta biba den hopi hende su kurason. I p'esei FCCA ta bai tin un tremendo kampaña, esaki ta titulá Yabi den bo man. I mi ta sigur esaki ta un soño ku hopi di nos ta biba kuné, Pa por tin e yabi di nos propio hogar. Pasobra bo sa tin kas. Paso berdad bo, bo por ta huur einan, bo por ta einan, y bo por bisa bo kas. Pero ki ora bo por bisa ku ta bo hogar? Y esakinan ta unda FCCA ta bai ofrece bo. E campaña aki nan ta bai ofrece bo e oportunidad pa tin bo propio hogar. Alright? Awe unda ku nos hendenan di FCCA nos ta bai permití sigur eh, mi marketing manager tambe pa por introducí su mes sigur awe un feliz tardi. Ku ken nos tin e placer? Bon tardi Tarek, bon tardi oyentenan di XFM. Um, permití mi introdusí mi mes. Mi nòmber ta Guidrich Beslik, mi ta manager di departamento di hipoteka na FCCA. Korekto. Manager di e departamento di hipoteka. Awoki, um, amigo, ban, ban, ban kombersá um, di kiko ta tuma lugar últimamente. Um, kuantu aña bo tin ta trahando den e departamento di hipoteka, si mi mag puntra? Um, aktualmente mi tin 12 aña na 12. 12 aña den departamento di hipoteka. Ke men bo ta e persona perfecto mi papia kuné awor aki paso mi mag puntra kon e kosnan a kambia. 12 aña pasá ora bo drenta den e um, drenta na FCCA of den e departamento di hipoteka awe den 2026 mi ta 100% Tin un cambio grandi. What's going on? Sigur cu si, den e parti personal mes, um, mi a crece den mi trabou, Claro. Cu awe tambe mi ta manager di departamento. Pero si bo wak tambe riba mercado awendia, e diferencia den prijs di 12 aña pasá cu awendia, e diferencia ei ta hopi grandi Sí, y no? tambe cu clientenan cu, cu e ta, e ta hopi, um, beperkt cu clientenan cu por yega n'e remarke pa cumpra e prijsnan cu awendia ta riba mercado. Anto, ya, e ta bira kada bia mas difícil pa haña un tereno i un kas. Ya, mi ta comprende tambe ku na, na un punto ta yega ku tin skarsedat di tereno, no? Dus Correcto. tin skarsedat di tereno, esei i nan ta un punto ku por ehèmpel nos no por nos no por kulpa ku ku Aruba ta chikito. Aruba ta chikito, nos ta biba riba e isla i na un punto ta yega ku tereno ta bai ta bai bira skars. Pero awor aki loke si a resta e tereno ku si t'ei Ta nan suma nan un tiki halto. Amo bo ta sinti tin hopi hopi obstaculonan pa hendenan buscando hipoteca? Um, sí, ya cu e prijsnan en, naturalmente cu sí, pero pesey tambe FCC a bin cu e tremendo campaña aki di hipoteca Yabi den bo man, cu ta duna 20 famia e oportunidad Master. pa ta doño di nan cas. Y pa mi por um, bisa tambe ta cu anos lo um, take care di tur cos cu tin te maken cu e construccion, dus e cliente lo no tin niun dolor di cabes. Dus nan Ok. ta ricibi e yabi den nan man kla pa drenta nan cas. Dus esaki boso ta ofreciendo un proyecto, un, no solamente un campaña, pero un proyecto unda cu un persona cu ta desea di tin su hogar, desea di tin su cas, por yama por, of por bin na remarke pa tin su propio hogar akinan. Esaki ta den un, un bario specifico of ta diferente cas 20 diferente cas na diferente parti di Aruba. Con esey ta? Bon pregunta. Laga mi djis enfatisa un rato pa e aplica pa e campaña aki e e registracion ta solamente online. Ok. Dus y tambe e e aplicacion lo habri djaluna diesshete di augustus pa nuebe or di mainta. E 20 casnan ki ta situa den dos bario na Aruba. Ok. Diesshete di e casnan ki ta rijtjeswoningen na Rooi Bosal. Anto tres di esakinan ta na Shaba, esakinan ta alleenstaande woningen. Na Shaba, Rooi Bosal ta tres kamber dos baño, anto Shaba ta dos kamber un baño. Pa pone atencion tambe cu tur dos proyecto ta riba terenonan eigendom. Ok, esey ta ey nan, wara wara, oki. Awoki ba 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 pone tur hende hisa e volume di e radio un tiki mas. No, ya caba nan ta scuchando, pero awor nan hisa e volume un tiki mas pasobra tur hende su antena nan ta para aki. Pasobra tambe tin, no? E tin erfpacht, pero eri ora cu hende um, Ban bisa un di e famia, un di e 20 famianan logra tin un di e kasnan aki. Um, Heri nos ta papiando ki ku ta eigendom, dus e tereno ta di nan. Esaki ta bai ta. Eigenlijk e propiedat ta di nan, tereno, kas ta di nan. Awoki ba menciona 20, 20 kas i tereno. Esaki ta bai ta 20 na Rooi Bosal i 20 na Shaba of kon e ta parti? Of ta No, 10 10 kon esei ta? E ta 17 rijtjeswoningen na Rooi Bosal. Anto bra tres alleenstaande woningen na Shaba y anteriormente manera cu Tarek mes a bisa cu tin scarsedad di tereno, anto esey tambe nos a haci na Rooi Bosal pa nos ta mas eficiente, haci uso mas eficiente. posibel di e tereno pa traha mas kas, anto nos ta bai ora na nan kasnan di dos piso. Anto ora, ora bo por traha, dus den e kaso di Rooi Bosal nos tin diesshete rijtjeswoningen. Ok, dus diesshete hori ta duna oportunidat pa pa un otro famia por bisa, hey, am ami tambe por tin mi propio hogar. Awor kiko ami ta skuchando? Mi ta skuchando mi ta bisa, hey, esaki ta sona mi interesante, mi tin luna sta buskando un tereno pero nan ta kobrando mi prijs altisimo, mi ta luna sta buskando un kas pero mi no por. O por ta mi no ta bini remarke na na niun kaminda rond di Aruba, kon kon mi por aserká boso, kiko ta e rekisito ku mi ku boso ta pidiendo, kiko tin mester di mi komo oyente interesá pa ta un di e binti famianan aki? Oke, lokual ku mi por konsehá e klientenan pa awe kaba nan por subi nos website www.fcca.com einan ka tin un menu ku nan por klik yabi den bo man kual tin e informashon i kondishonnan i asta e potrèt i plattegrond di e kasnan aki. FCCA ta financia solamente residente di Aruba. Ok. Ok. Y tambe... Y nan tambe, y, y, y mi tin ku elogia boso p'esei tambe, mi ta elogia FCCA p'esei, danki pa tin e comunidad na curason, no? Exactamente. Danki pa tin e pueblo na curason pa, pa duna nan e oportunidad di tin nan prome hogar. Masha pabien k'esei. Masha danki. Nos ta aprecia esaki tambe, pero pa bai bek na e e contesta di e pregunta tambe ta locual cu e clientenan mester tambe ta copia di un prueba di identidad, sea ta paspoort, rijbewijs Rubiano of un cedula. Comprobantenan di entrada, dus si ta cobra pa luna ta dos ultimo payslipsnan, si ta pa quincena cuatro ultimo payslipsnan, si ta pa si ta cobra comision, tronk, points of tips ta seis ultimo payslipsnan, entonces si e cliente ta Cobra semanal ta e ocho ultimo payslips. Ocho ultimo. Pero tur esakinan tin informacionnan ki tin riba nos website um, poni tambe informacionnan aki. Awor, um, pues mi ta supone ku um, ban bisa ami ta un di binti famianan ku a logra ku esaki, um, mi ta yega haña e kas kla kaba. P'esei e, e kampaña ta yama Yabi di Bo Man, korekto? Des, despues di e, e traspaso di e akto di notario, despues di seis pa ocho luna, e kliente por drenta su kas. Wow, ke master homo. Awoki, ama, sigur mi te kere algun di eh, algun di oyentenan lo ta pensando, mi te kere un bon pregunta mi puntra, am ban bisa ku ta binti kaso, no, nos tin, no ban bisa, ta binti kas tin, i awor aki ban bisa ku tin mas hende apliká, kon e parti di di skohe E famia ta yega. Kon esaki ta bai? Of ta first come first serve? Kon esaki ta bai? Hopi bon pregunta. E e registrashon ta bai a base di first come first serve. Oké. Anto por esun ku esun ku entregá su petishon promé promé ta wòrdu atendí promé tambe. Master, oké. Oké, i awoki mi ta kere tin tin preguntanan ku mi ta deseá di punta, pero mi ta kere ta importante pa kada persona por tuma kontakto ku boso. Am ku por bai un tiki mas leu. Por ehèmpel, kiko ta e kostonan? Dus kiko ta e prijsnan? Mi ta sigur am esakinan lo ta den e merkado, esaki lo ta am prijsnan dólares o wa wa. Mi tin ku bisa manera manera ta den e ki ta pasando, no? Korekto, korekto. Nos ta expecting poko dólares sign dilanti. Am Por papia di e prijs di kasnan ki? Sigur ku si, mi ta bai duna Ok. informashon di esaki i ta un prijs hopi atraktivo. Ok, dus, Esei- dus esei mi ama por- kere mi no mag puntra bo algo No, asina. sigur ku si. Esei, Dale. esei ta un informashon importante. Anto, den e kaso di e 17 kasnan na Rooi Bosal, e kasnan ki ta, mi ta, mi ta bai duna un tiki mas informashon ku e kasnan ki nan woonoppervlakte ta 108 vierkante meter. E tereno ta varia entre 83 te ku 283 vierkante meter. Oké. I awor ki e prijs ku ta atraktivo ta 307.895 te ku 366.800 florin pa e rijtjeswoningen na Shaba. Dus e ta I'm kumis- sorry, Rooi Bosal. Oké. Na Shaba e alleenstaande woningennan, nan ta dos kamber, un baño, 69 meter kuadrá te ku máksimo di 75.5 meter kuadrá. Eigendomsterrein entre 378 te ku 388 vierkante meter. Prijsnan ta varia entre 311 mil florin te ku 324 mil florin. Wow, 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 Aruba tende! Ami escuché un dólar, eh? No, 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 florin no, ta rubiano. dólares, somos fantasma. Ma bisa que, que, que son dólares o qué, pero no, Roman, yo no florin. Que men, Corrigi mi si mi ta robes, mi no scucha nada riba 400, ah? No tin nada riba 400. No, No e tin prijs nada. di benta aki ta locual cu mi a caba di anuncia, esaki ta e prijs di benta. Wow! Yo no bo cabi scuchele con niun di e casnan aki. no ta surpasa 20 kas ku no ta bai surpasa 400.000 florin. Sigur esakinan i atrobe den palabra di kaya bo lo bisa ta ganga bo haya aki. Ke men sigur mi ta kere i mi tin ku felisitá. Shona mi tin ku felisitá FCCA, mi tin ku gradisí boso pa e tremendo kampaña aki. Pasobra pa tur mi oyentenan ku sa, tur esun ku ta skuchando nos sa ku ta algu ku ta pasando aktualmente akinan na Aruba. Unda ku tin famianan, sigur siudadanonan buskando un hogar, buskando un kas pa por yam'é di nan. Pero nos sa ku aktualmente tin un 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 situashon hopi fastioso tumando lugá den e mundu aki di tereno, di di bendementu di kas, ku nos sa ku tin ora tin turistanan ta bin Aruba Cumpra esaki na dollars. Ami te ainda ta puro cas na dollars mi ta mirando, pero akinan bo ta haña un oportunidad. Mi di baha volumen di cantica pa bo por hasta comprende mi bon. Bo ta hañando un oportunidad unda cu FCCA tin un campaña di yabi den bo man. Unda cu nan ta bay tin 20 cas, 20 cas den e area di Rooi Bosal y tambe Shaba, unda abo por ta doño di e cas akinan. Y Manera mi a menciona, no tin dollars. Bo ntende? Ah, mas no dollars. Ni un dollar su zona. Ta, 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 florin esakinan ta. Y ami, honestamente, no ta corda ultimo biaha mi a tende un cas bou di 400 mil florin. Y p'esey mi tin cu elogia FCCA awe den e programa y na tur e miles di oyentenan cu nos tin awe mi tin cu elogia sigur FCCA p'esaki p'e tremendo campaña cu nan tin y ta demostra cu e compania tin e comunidad na curason. No ta algo cu nan ta bay pone na un miyon pasobra nan ta bay pone na un prijs atractivo y tampoco, y esey mas e hopi great cu a ser menciona, ningun ningun di e casnan aki Bo no lo scucha cu un turista bin biba den. Bo no ta bay scucha cu ta an American is a, an American bought the house. No! Un local ta bay cumpra pasobra nan ta pone si como regla. Cu ta local so mag di cumpra e casnan ki. Y mi ta haya esey un tremendo campaña atrobe ma ma felicidad boso manda mil biaha caba. Pero no no mi mester hacié pasobra e ta e, mi ta mirando hobennan. Mi ta mirando um, hobennan kabando nan skol, ta drentando mundo laboral, ta deseando di drenta den e mundo di, di pro, tin nan propio hogar. Exacto. Y no ta logrando den e último temporadanan aki. Awor aki pe campaña aki tin mas informacion ku ta importante pa duna persona ku ta escuchando? Esaki tambe, eh, ja, e manera ku Tarek ta ta duna informacion awor, esaki nan ta propio, um, kas pa propio uso y tambe um, e cliente mester ta su prome kas. Ok. Dus ba misa no ku un cliente bin anto ya e tin un propiedad kaba, anto e ta e kier bai kumpra e propiedad aki Ja. pa pa verhuur i esei no ta permití. Ok. Nan bo ta wak ku nos ta duna tambe e oportunidat na komunidat pa yega na nan kas i tambe na un prijs atraktivo. Ke men mi por yega, mi por bira bisa mi ta kumpra mi ta Airbnb tampoko. No, pasobra e ta bin den nos reglanan tambe ku bo no mag di hasi esei. Ok, wow. Wow. Hey, sigur, sigur, Shona, mi ta contento di escucha um, e, e tipo di campaña nan aki ku ta tuma lugar. Um, sigur, pe luna di augustus esaki ta, esaki ta, um, um, e ta bai tuma lugar pe luna aki, correcto? Correcto. Dus e, e, e aplicacion ta habri um, djaluna 17 di augustus pa 9 or di mainta. Sí. Alright, ripití e fecha y horario pa pa nan sa bon bon, pasobra mis tin ora nan, nan ta contento que casa ta barata caba, y nan ta lubida. Nan ta scucha Nan mas. scucha mas, so, ya caba nan a mester dushi, ba tende ki ta cabisa, amor, ba scucha. Pasobra informacion ki ta haci bo excited, no? Sí, sí, sí. Ke men un biaha mas, unda nan por registra y di ki ora nan por cuminsa registra? Ok, pa mi bisa nan por registra na um, nos website www.fcca.com. Desde awe kaba nan por subi e website tambe pa informashon, kondishonnan i tambe pa wak e preisnan di e kas, grandura, tur informashon di e kas. I manera mi a bisa kaba ku e registrashon ta habri djaluna diesshete di ougùstùs pa nuebe or di mainta, dus mi ta konsehá tur hende ku ta interesá pa Ta tras di nan computer desde ocho ora y media di mainta caba djaluna 17 di Eh, ta augustus importante. pasobra e, e interes ta hopi halto pa cu e proyecto aki. Master Romo. Hidrick, masha danki pa te hunto ku nos awe. Nos ta bai sigui menshoná tur e informashon aki den e próksimo simannan pa rekordá tur hende ku dja luna, dja No, 17 ta djaluna, Djaluna, sí, djaluna. djaluna. Otro siman djaluna nos lo rekordá tur hende pa nan subi riba e website i tambe registrá pasobra e oportunidat ku nan ta buskando pa lunas a yega. I esei ta danki na nada mas i nada menos ku FCCA. Amigo, masha danki pa te, homo. Tin algun informashon mas ku nos falta di duna? Mi kier a djis um, añadí tambe pa esnan ku ta interesá pa kumpra nan promé kas um, ku FCCA. Dus FCCA bin ku un tremendo kampaña di hipoteka. Esaki ta duna 20 famia oportunidat pa bira doño di un kas kompletamente kla ku tereno propio. Um, aplikashon ta habri djaluna 17 di augustus. Prepará e dokumentonan pa ora di registrá. I tambe um, esaki ta komienso di diferente proyekto ku FCCA lo tini na kaminda pa futuro. Hasta, tambe asina gradisí e oportunidat ku Tarek a duna nos pa Danki ku pa te. espasio ku nos a haña pa splika òf duna e bon notisia di nos tremendo kampaña di hipoteka Yabi den bo man. Masteron. Masha masha danki pa tin. Nos keda pendiente djaluna. Djaluna si por ban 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 en prepara un llamada. Nos llama corda tur hende. Que men djaluna nos tin un conversación bia mas, alright? Thank you so much, boss. Danki na bo tambe. Feliz tardi. Yay! Aruba, bo mes escucha. Bo mes escucha ku djaluna esaki ta abri riba website di FCCA, unda abo por ta un di e 20 famianan ku por tin bo propio hogar. Atrobe korda mi ke korda bo. Si bo tin un kas kaba, bo no por partisipá pa e, e, e kampaña aki nan, no? Um, i mi ta kere ta na su lugá tambe mi bisa bo ku, hey, ban duna oportunidat en hóbennan, no? Ban duna oportunidat esnan ku ainda no tin un hogar, ainda no tin nan um, propio kas. Ku nunka no a logra tin nan propio kas. Ke men si bo tin un kas kaba aktual, um, ban duna oportunidat na esunnan ku awo ki awo ki haya oportunidat ei tambe. Eh? Mi ta rekorda bo no tin dollar signs, e no ta surpasa 400 mil florin, i tambe no ta bai ser bendí pa ningun, ningun, ningun um, turista, ningun hende internashonal. E ta 100% pa un local. Aruba Blanca continua cu loke ta mas musica, mas ambiente. Unda cu bo por ta na bo 102.7. Ey, wara, wara, mi tin cu bai ke break comercial, homo. Ke men no bai ni.